يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Ибн Тайми, рахьимахӀуллахӀ, цунга хаьттад: малагӀа дар да дезагӀа? Зулхьиджат 10 ди да дезагӀа, е Рамадан беттара 10 ди да дезагӀа? Аьнна, Ибн Таймига хаьттача, Ибн Таймис йоах, рахьимахӀуллахӀ: Зулхьиджат 10 ди Рамадан беттал 10 дил дезагӀа ма да, йоах. Рамадан беттал 10 бийса уж езагӀа ма йий, йоах, Зулхьиджатал. ХӀана аьлча цу чу Лайлатул-Къадр, йоах, укх чу Йовмул-Ӏарафат, йоах, Зулхьиджат. Цудухьа ер дезагӀа ма да, йоах Ибн Таймис, деношка вай дахкачул тӀехьагӀа. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.